Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste hala'o enkontru ho Federasaun Taekwondo Natasaun no Federasaun Atletizmu, hodi ko'alia kona-ba preparasaun ekipamentu no viajen nian molok desloka ba Paris. Enkontru ne'e hala'o iha salaun CONTL, sesta-feira, loron 12 fulan Jullu tinan 2024. Primeiru Vise CONTL, Mateus da Cruz de Carvalho hateten, enkontru ho federasaun tolu ne'e atu aplika kona-ba prosedimentu hirak ne'ebé sei utiliza iha Jogu Olímpiku ne'ebé sei realiza iha Paris, Fransa. Tanba iha Jogu Olímpiku ne'e iha regulamentu foun ne'ebé federasaun sira tenke hatene, no ekipamentu hirak ne'ebé uza jogu ne'e tenke tuir prosedimentu internasionál nian. Enkontru ho federasaun sira esplika kona-ba nia prosedimentu sira ne'ebé ke atu utiliza ba iha Jogus Olímpiku agora. Liuliu kona-ba ekipamentu sira ne'ebé sei atu utiliza iha Jogus Olímpiku ne'e, iha regulamentu foun ne'ebé ke federasaun sira tenke hatene. Tanba ne'e maka sira iha direitu sira ba ekipamentu sira ne'ebé jogus nian. Hanesan entrega ba sira, ita-boot sira mai esplika ba sira para atu ekipamentu sira ne'ebé sira atu order ka sira atu prepara ba utilizasaun ba Jogus Olímpiku ne'e tenke tuir prosedimentu iha internasionál nian, liuliu Jogus Olímpiku nian. Hodi nune'e ita-boot sira mai esplika kona-ba situasaun sira-ne'e. I depois ita mós fó-hanoin mai sira katak iha tempu badak delegasaun sei hasoru Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, karik Prezidente da Repúblika to'o mai, nia iha tempu karik, ita husu para atu halo despedida ba kontinjente nasionál ne'ebé sei arranka ba iha Fransa. I fó mós hanoin mós kona-ba viajen, durante viajen nian, tanba data ne'e katak viajen husi Timor-Leste ba Fransa, mós besik tranzit iha Indonézia, iha kalan iha Bali, i depois ita sai husi Bali ba fali Fransa, ne'e sei tranzit iha Qatar, Doha, ne'e kuaze viajen oras 8, i depois sei viajen to'o oras 12, husi Doha ba to'o iha Fransa. Tanba ne'e viajen dook, tanba ne'e ita esplika katak kondisaun sira ba treinadór sira, para depois informasaun sira ne'e pasa ba atleta sira para atu haree sira-nia kondisaun. I tuir loos ne'e, delegasaun ne'e tenke tama iha Fransa ne'e dia 23. Ema bolu dehan 3 dias antes de abertura. Maibé Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste ita kontaktu komisaun organizadora para viajen dook, ita husu para sira bele fó netik Indonézia kelonggaran uitoan, mai ita, operasi ne'ebé mai ita, para ita bele tama iha dia 21. Tanba ne'e maka ita husu dia 21, dia 21 delegasaun to'o iha Fransa. Mas tuir loos ne'e ita tenke to'o iha dia 23. Tanba dia 26 abertura, dia 23 tenke tama, maibé ita husu dia 21, ita tenke tama iha ne'ebá, tanba ita viajen dook, tanba atleta presiza deskansa uitoan antes de ba kompetisaun. I orsamentu ne'ebé aloka ekipamentu, husi Ministériu Juventude e Desportu, orsamentu preparadu hotu, ne'e. I agora ita aloka ba federasaun sira para atu, tanba ita hatene ekipamentu sira la'ós iha rai-laran. Ekipamentu sira kuaze maioria ekipamentu sira ne'e, ou standar kualidade internasionál nian ne'e. Ekipamentu sira to'o husi rai liur hotu. I standar ne'e, standar ne'ebé ke federasaun internasionál tenke rekoñese. Tanba ne'e mak ita-boot sira mai esplika ba sira katak sira tenke sosa ekipamentu ne'ebé ke standar kualidade internasionál nian i uza modelu oinsá, oinsá, logo saida mak sira atu utiliza, ne'e tuir prosedimentu ne'e jogu limpu nian. Labele dala uza fahe-fatuk ne'ebé ke la iha autorizasaun husi komisaun organizadora Jogus Olímpikus nian, depois sira tama, sira deskualifika. Tanba ne'e tenke kuidadu tebes situasaun sira-ne'e. Tanba ne'e fahe-fatuk ne'ebé to'o tiha mai la joga ne'e, ne'e quer dizer ke risku boot tebes. Tanba ne'e ita fó-hatene sira para toma atensaun ba rekerimentu ba fahe-fatuk ba jogus nian. Ba fahe ekipamentu sira ba kontinjente ba desfile ne'e, hotu-hotu preparadu ne'e. Ita halo hotu remata ne'e, hein atu utiliza de'it. Orsamentu ne'ebé ke aloka ne'e, tuir loos iha 100 mil. Maibé ita-nia pedidu ne'e 75 mil de'it. Ita la to'o 100 mil, ita kuaze 75 mil de'it ba iha kustu ne'ebé ke karun ne'e ba iha viajen. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.